Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевидени паллаштарать. Студире Олеся Русакова. Сывлӑх сунатӑп. Патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗсене кӑҫал 8403 ҫын тытнӑ. Вӗсенчен ал виҫҫӗшӗ колледж, техникум пӗтерекенсем, виҫҫӗр ал улттӑшӗ ытти ҫулсенче аттестат илнисем. Экзаменсен кӑтартӑвӗсене паян правительство ҫуртӗнче тунтикунсерен иртекен канашлура пӗтӗмлетрӗҫ. Пӗтӗмӗшле илсен патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗсем кӑҫал йӗркеллех иртнӗ. Ачасен пӗлӗвне тӗрӗслеме пӗтӗм условисем туса панӑ. Экзамен иртекен мӗнпур вырӑнта видеокамерӑсем лартнӑ. Ҫавна май йӗркене пӑснӑ тӗслӗх икӗ хут сахалланнӑ. Ултавлӑ майсемпе усӑ курнӑ ҫамрӑксен экзамен кӑтартӑвӗсене шута илмен. Хӑйсен пӗлӗвне вӗсем ҫитес ҫул тӗрӗслеме пултараҫҫӗ. Вӗренӳ министрӗ Владимир Иванов пӗлтернӗ тӑрӑх, шкул пӗтерекенсенчен чылайӑшӗ аслӑ пӗлӳ илесшӗн. Республика Пуҫлӑхӗ шкултан вӗренсе тухакан ҫамрӑксене кирлӗ специальноҫе алла илме пулӑшмаллине каларӗ. Вӑтам професси пӗлӗвӗ паракан вӗрентӳ учрежденийӗсем сахал мар республикӑра. Унта диплом илнӗ специалистсем тепӗр чухне аслӑ пӗлӳллӗ ҫынсенчен те ытларах укҫа ӗҫлесе илнине палӑртрӗ. Иртнӗ эрнере Патӑрьел районӗнче Зарница тата Орленок вӑййисен финалӗ иртрӗ. Унта пӗр пине яхӑн ҫамрӑк тупӑшрӗ. Вӗсен йышӗнче республикӑри шкулсен пӗрлештернӗ командисем, ҫарпа патриот клубӗсем, пуҫламӑш професси пӗлӗвӗ паракан учрежденисем тата кадет класӗсем. Пилӗк кун хушшинче ачасем чӑрмавсене ҫӗнтерес, стройпа утас тата шывра ишес енӗпе вӑй виҫрӗҫ. Унсӑр пуҫне теори пӗлӗвне тӗрӗслерӗҫ. Михаил Игнатьев ӑмӑртусем вӑхӑтӗнче ҫамрӑксем пӗр чӑмӑра пӗрлешнине, чӑтӑмлӑха тӗрӗсленине тата кӑмӑла ҫирӗплетнине каларӗ. Ларура пушар хӑрушсӑрлӑхӗ тата шыва кӗмелли тапхӑрта асӑрхануллӑ пулмалли пирки те калаҫрӗҫ. Чӑваш Республикинчи гражданла оборона тата чрезвычайлӑ лару-тӑру енӗпе ӗҫлекен патшалӑх комитечӗн председателӗ Вениамин Петров ял тӑрӑхӗнчи пӗвепе кӳлӗсене тӗрӗсленине пӗлтерчӗ. Ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗпе экологи министрӗ Иван Исаев республикӑри вӑрман хуҫалӑхӗсенче пушар тухнӑ тӗслӗх пулманнине асӑнчӗ. Ҫавӑн пекех июнӗн 28-мӗшӗнчен Атӑл леш енчи вӑрмансене кӗме чарнине пӗлтерчӗ. Олеся Русакова, Андрей Спиридонов, Республика. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Самар облаҫӗнчи Иволга 2013 форумра пулса курнӑ. Проекта Чӑваш Республикинчи ҫамрӑксен ушкӑнӗ те хутшӑннӑ. Форума 14 регионти 2000 яхӑн ҫамрӑк килнӗ. Унта тӗрлӗ вӗрентӳ сменисем ӗҫленӗ. Хӗрсемпе каччӑсем ырӑлӑх технологийӗ, ман хыҫҫӑн чуп, политика, эсӗ предприниматель, арт-тӑваткал программӑсенче хӑйсен социаллӑ тата инновациллӗ проекчӗсене хӳтӗленӗ. Михаил Игнатьев республикӑри ҫамрӑксемпе тӗл пулса калаҫнӑ. Вӗсемпе пӗрле «Мисс Иволга» конкурса пӑхнӑ. Унта чӑваш хӗрӗ Светлана Алексеева ҫӗнтернӗ. Халӑх сывлӑхне сиенлетекен, пурнӑҫӗшӗн хӑрушлӑх кӑларса тӑратакан хутӑшсене тӗп тумалла. Вӗсене хатӗрлесе халӑх хушшинче саракансене тупса палӑртмалла. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ирттернӗ наркотиксемпе кӗрешес енӗпе ӗҫлекен комисси ларӑвӗнче наркомание путарас тӗлӗшпе пурнӑҫланӑ ӗҫсем пирки калаҫрӗҫ. Наркотик тӗнче шайӗнчи хӑрушлӑх шутланать. Ӑна пула Раҫҫейре чылай ҫын пурнӑҫран уйрӑлать. Михаил Игнатьев ларура наркоманипе кӗрешесси йӗрке хуралҫисен кӑна мар, общество пӗрлешӗвӗсен те, тӗн организацийӗсен те, ахаль ҫынсен те тӗп тивӗҫ пулмаллине каларӗ. Халӑхӑн пӗрле вӑй хунинчен нумай килнине палӑртрӗ. Республикӑра наркотик хатӗрӗсемпе тата вӗсемпе саккуна пӑсса сутӑ тунипе кӗрешме пулӑшакан тӗллевлӗ программа ӗҫлет. Ӑна 2010, 2020 ҫулсем валли йышӑннӑ. Сывлӑх сыхлавӗн тата социаллӑ аталану министрӗ Алла Самойлова пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак программӑна пурнӑҫлама иртнӗ ҫул 3 миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Укҫан пӗр пайӗ наркотиксене хирӗҫле ӗҫ-хӗле йӗркелеме, тепӗр пайӗ психотроплӑ япаласен тавар ҫаврӑнӑшне чакарма кайнӑ. Республикӑра ҫын организмӗнчи сиенлӗ хутӑшсене палӑртма пулӑшакан хатӗрсене туяннӑ. Ҫапла майпа пӗлтӗр професси пӗлӗвне туптакан ҫамрӑксене хӑйсен ирӗкӗпе тӗрӗсленӗ. Тест профилактика ӗҫӗ-хӗлӗшӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Кирек хӑш самантра та хӑйсене тӗрӗслеме пултарнине пӗлекен ҫын наркотиксенчен пӑрӑнма тӑрӑшни курӑнать. Хальхи вӑхӑтра республикӑра тин ҫеҫ тӗрмерен тухнӑ, анчах наркотик серепине лекнӗ 15 ҫын пур. Хӑшӗ-пӗрисем Чӑваш Ен тулашӗнче вӑй хураҫҫӗ. Апла пулин те республикӑри психиатр-наркологсем вӗсен сывлӑхне тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Вӗсем пурӑнакан вырӑнсене ятарласа кайса ҫӳреҫҫӗ. Олеся Русакова, Андрей Шоклев, Республика. Федерацин айӑплава пурнӑҫа кӗртекен службин Чӑваш Енри управленийӗнче ыйтупа хуравсен кунӗ иртрӗ. Ведомство ертӳҫисем судпа айӑпланнисен тӑванӗсемпе тӗл пулчӗҫ. Кун. йышши тӗлпулу пӗрремӗш хут мар кунта. Пуҫласа килекеннисем малтанлӑха именеҫҫӗ пулин те каярахпа ыйту ҫине ыйту тӑкӑнать. Тӑванӗсен колоние мӗн илсе килме юрать, ӗҫ укҫине мӗнле шутлаҫҫӗ. Пуринчен ытла вара тӗлпулусем сайра пулни канӑҫсӑрлантарать. Килнисенчен пӗри упӑшкипе ултӑ уйӑх курнӑҫма май килменнине пӗлтерчӗ. Республикӑри колонисенчен условлӑ майпа маларах тухакансем йышлӑ пулнине палӑртрӗҫ. Хӑйсене лайӑх енчен кӑтартсан йӗркене пӑсмасан ҫакӑн пек ҫӑмӑллӑх параҫҫӗ. Айӑплава пурнӑҫа кӗртекен службӑн Чӑваш Енри управленийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Нецкин решетке леш енче ларакансен кашни ыйтӑвне пурнӑҫламалла маррине те аса илтерчӗ. Калӑпӑр, ҫывӑх ҫыннисен илсе кӗме юраман япалисемпе тивӗҫтермелле мар. Куншӑн тепӗр хутчен айӑплама пултараҫҫӗ. Иртнӗ канмалли кун М7 федераци трасси ҫинче бензин турттаракан техника йывӑр тиевлӗ машинӑпа ҫапӑннӑ. Инкек Лапсар поселокӗпе Карачура ялӗ хушшинче пулнӑ. Йӗрке хуралҫисем пурнӑҫшӑн хӑрушӑ вырӑна темиҫе минутранах ҫитнӗ. Аварие курнисем каланӑ тӑрӑх ҫул ҫине бензин юхса тухнӑ. Вӑл кирек хӑш вӑхӑтра та тивсе кайма пултарнӑ. Бензин турттаракан машина сирпӗнсен ҫул ҫинчи автомашинӑсемпе ҫывӑхра вырнаҫнӑ ялсем те шар курма пултарнӑ. Бензин тӑкӑннӑ вырӑна пушар хуралӗн ӗҫченӗсем пӗр самантрах хӑйӑр сапнӑ, ҫула хупласа хунӑ. Ҫул-йӗр ҫинчи хӑрушсӑрлӑх инспекцийӗн ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, йывӑр тиевлӗ фура хирӗҫ килекен транспорт ҫулӗ ҫине тухнӑ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, водитель пысӑк хӑвӑртлӑхпа пыма пултарнӑ. Ҫавӑнпа техникӑна тытса чарайман. Телее, инкекре никам та вилмен. Йывӑр аманнӑ автомашина водителӗсене тӳрех больницӑна ӑсатнӑ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Ольга Пырочкина, Андрей Спиридонов. Август уйӑхӗн виҫҫӗмӗш вырсарникунӗ Шупашкар хулин уявӗ. Кӑҫалхи мероприятисене паян Шупашкар хулин администрацийӗнче сӳтсе яврӗҫ. Уйрӑмах хӑнасене, уява ертсе пыракана палӑртнӑ чухне калаҫу хӗрӳ пулчӗ. Любэ ушкӑн Леонид Агутин, Юлия Савичева е Лариса Долина. Раҫҫейпе палӑртнӑ артистсенчен хӑшне чӗнсе илмелле? Шупашкарсен кӑмӑлне ҫӗклеме хӑшӗ пултарать-ши? Йӗркелӳ комитечӗ кашни пирки хӑйӗн шухӑшне пӗлтерчӗ. Уява ваттисем те, ҫамрӑккисем те хутшӑнаҫҫӗ. Эппин, пурне те юрама тӑрӑшмалла. Валерий Леонтьевӑн юррисемпе ташлама аван. Любэ ансамблӗн питӗ шухӑшлӑ та витӗмлӗ. Лайма Вайкулӗ ҫепӗҫҫӗн юрлать. Паллах, кама-тӑр килӗшет, теприсен кӑмӑлне каймасан та пултарать. Игорь Николаева вара нумайӑшӗ килӗштерет, хӑйӗн шухӑшне уҫса пачӗ уяв программи йӗркелекен Константин Полищук. Уява ҫӳллӗ шайри артистӑн ертсе пымалла тесе шутлать комитет. Списокра Иван Ургант, Павел Воля тата Лера Кудрявцева. Программа хатӗр, ҫак ҫынсенчен ҫеҫ чи тивӗҫлине суйласа илмелле. Августӑн 18-мӗшӗччен вӑхӑт пур-ха. Ҫав кун хула ҫыннисемпе ирхи зарядка ирттерме Федор Емельяненкона чӗнсе илнӗ. Акцие кӑҫал Гиннес кӗнекине кӗртесшӗн. Ҫын шутне ятарлӑ комисси тӗрӗслӗ. Шупашкар хулин пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов пӗлтернӗ тӑрӑх, хулари кашни районтах уйрӑм мероприятисем иртӗҫ. Хӗрсем шурӑ кӗпе тӑхӑнса туй пикисен парадне хутшӑнӗҫ. Йӑлана кӗнӗ ача кӳмисен аистенок конкурсӗ иртӗ. Шупашкар хулин ҫуралнӑ кунӗччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ, анчах татса паман ыйтусем пайтах. Ҫавӑнпа та уява йӗркелекенсем тепӗр хут тӗл пулса программӑна ҫӗнӗлӗхсем кӗртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Аликимова, Ольга Пырочкина, Николай Яковлев. Екатеринбургра паянхи драматургин «Коляда Плейс» театр фестивалӗ вӗҫленчӗ. Конкурсӑн гран-прине Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ ҫӗнсе илнӗ. «Коляда Плейс» фестивале йӗркелекенӗ Раҫҫей Федерацийӗн паллӑ режиссерӗ, драматургӗ, артисчӗ Николай Коляда. Фестивалӗн гран-прине Чӑваш патшалӑх драма театрӗ «Шанель пике» спектакльпе ҫӗнсе илнӗ. Чӑваш артисчӗсем Николай Коляда ҫырнӑ пьесӑн тӗп шухӑшне уҫса пама пӗлнӗ. Спектаклӗн сюжечӗ паллӑ ӗнтӗ. Ҫулӗсемпе аслӑ кинемейсем пурнӑҫри йывӑрлӑхсене манас тесе ансамбле юрлама ҫӳреҫҫӗ. Хуткупӑс калакан ҫамрӑк Ҫеруш ансамбльтен пӑрахса каясран тем пек хӑраҫҫӗ. Ӑна тытса тӑма тӗрлӗ май шыраса тупаҫҫӗ. Ҫак драматург Каледа хӑй патне хӑйӗн фестивальне Екатеринбурга чӗнсе илчӗ. Чӗнсе илчӗ. Питӗ савӑнтӑмӑр, хумхантӑмӑр та. Эпир фестивальсене ӗнтӗ нумай тухса ҫӳретпӗр час-часах спектакльсемпе. Чи савӑнӑҫли, чи хумханулли, мухтанмаллийӗ ҫак фестивалӗн вӗҫӗ пулчӗ. Пирӗн театр «Шанель пике» спектакльте гран-при ҫӗнтерсе илчӗ. Пурӗ фестивале 20 театр коллективӗ хутшӑннӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене вырӑс театрӗн йӑли-йӗркине упранӑшӑн, ачасене туйнӑшӑн, хӑйне евӗр курӑмшӑн номинацисемпе чысланӑ. Унсӑр пуҫне режиссерсемпе актерсен ӗҫне палӑртнӑ. Тӗп награда гран-при вара чӑваш артисчӗсене. Чувашский государственный академический драматический театр имени Иванова, город Чебоксары, Гран-при, спектакль «Баба Шанель» по пьесе Калиды, режиссер Наталья Сергеева. В этом спектакле играли 90-летние актрисы, народные артистки СССР. Это было просто счастье смотреть на них, на то, что они как сохраняют такую молодость духа. Ҫак спектакле Наурыз фестивальте те пысӑк хавхаланупа пӑхнӑ. Жюрисем спектаклӗн сценографине пысӑк хак панӑ. Актерсен ӑсталӑхне кашни кинемее хӑйне евӗр тума пултарнине палӑртнӑ. Ҫапла пысӑк ӗҫ туса килтӗмӗр Екатеринбург хулинче. Ҫав тери пысӑк фестиваль. Тӑватӑ спектакль пулчӗ тӗрлӗ театрсенчен «Баба Шанель». Николай Коляда пьесипе. Виҫҫӗшне пӑхрӑмӑр пирӗнпе тӑваттӑмӗшӗнче. Тӑваттӑмӗшӗнче. Пире ытлашшиех кӑмӑла каймарӗ. Критиксем питӗ вӑйлӑ йышӑнчӗҫ пире. Тӗрлӗ-тӗрлӗ тӗлӗнсе анраса кайнӑ, лайӑх сӑмахсем ҫеҫ каларӗҫ. Пӗр усал сӑмах калакан та, хурлакан та пулмарӗ. Чӑваш юррисемпе тӗлӗнтӗмӗр теҫҫӗ. Чӑваш, чӑваш сӑмахлӑхӗпе, чӑвашсен калаҫӑвне итлесе килентӗмӗр теҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах режиссура, сценографи, костюмсемпе савӑнтӑмӑр теҫҫӗ ытларах ӗнтӗ. Артистсем ҫакӑн пек масштаблӑ мероприятине гран-при ҫӗнсе илнӗшӗн вышкайсӑр савӑннӑ. Вӗсем паян пирӗнпе хӑйсен кӑмӑл-туйӑмне пайларӗҫ. Эпӗ ҫак фестивале кайма тӳр килнӗшӗн питӗ савӑнатӑп. Мӗншӗн тесен эпӗ Екатеринбургра нихӑҫан та пулман. Пӗрремӗш вӑл хули ҫав тери питӗ килӗшрӗ. Иккӗмӗш вӑл ҫак пирӗн Шанель пикене ҫыракан авторӗ Коляда Николай ҫав тери творчествӑллӑ ҫын, ҫав тери мӗнле калас, вӑл театрпа ҫеҫ пурӑнать. Ун хӑйӗн артисчӗсем, хӑйӗн театрӗ. Хам ӗмӗрте 52 ҫул ӗҫлесе Екатеринбург хулине те ҫитмелле пулчӗ. Куншӑн питӗ савӑнатпӑр паллах. Питӗ чыслӑ кайса килтӗмӗр, театр ятне ямарӑмӑр. Артистсем Екатеринбурга пушӑ алӑпа кайман. Коляда Плэйс фестиваль ертӳҫине Николай Колядана алӑпа тӗрленӗ чӑваш кӗпи парнеленӗ. Спектакль ҫинчен калӑплӑ, калӑплӑ каларӗҫ ҫавӑн пек. Ну, тата ку кӑна мар пуль-ха. Ку кӑна мар пуль-ха, ку Екатеринбурга кайса килнипе кӑна чарӑнмастпӑр пуль-ха, тата тата та тухас шухӑшсем пур. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров. Шӑматкун Раҫҫейри пур регионта та Олимп кунӗ иртрӗ. Ҫак акцие Чӑваш Ен те хутшӑнчӗ. Хальхинче мероприятие ҫитес ҫул Сочире иртекен хӗллехи Олимпиадӑна халалланӑ. Спорт кунне хутшӑнакансем ҫӑмӑл атлетика енӗпе тупӑшрӗҫ, велочупӑва хутшӑнчӗҫ, баскетбол турнирне йӗркелерӗҫ. Ирхи 10 сехет тӗлне Шупашкарти юрӑ уйне халӑх йышлӑ пуҫтарӑнчӗ. Пӗрисем кунта юлташӗсемпе, ӗҫтешӗсемпе, теприсем ҫемйипе килнӗ. Залив хӗрринче велосипед тара паракан ҫӗрте пысӑк черет йӗркеленчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫулсерен велосипед спортне кӑмӑллакансен шучӗ ӳснине палӑртрӗ. Паянхи куна 24-мӗш Олимпиада кунне ирттерни питӗ вӑл хаваслӑ, вӑйлӑ кун. Паллӑ кун, мӗншӗн тесессӗн эпир Сочинче Олимпиада пулас пулӑм пирки паянхи куна калаҫрӑмӑр. Питӗ нумай ҫамрӑксем, ваттисем велосипед спортне юратма пуҫлани курӑнать. Пӗр колоннӑра шкул ҫулне ҫитменнисем те, ветерансемпе влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем те. Пӗчӗккисем кая юлаҫҫӗ пулин те тупӑшуран тухмаҫҫӗ, финиша ҫитрӗҫ. 60 ҫул каялла Чӑваш Енре хӑвӑрт утакансен спорчӗ аталанса кайнӑ. Хула халӑхӗпе пӗрле спортсменсем тӗрлӗ ӑмӑрту ҫӗнтерӳҫисем те старта тухрӗҫ. Олимп кунне республикӑра 2000 ытла ҫын хутшӑнчӗ. Вӗсене пурне те асӑнмалӑх парнесем пачӗҫ. Ҫакнашкал уяв Шупашкарта ҫеҫ мар, кашни районтах иртрӗ. Ялсенче баскетбол тата футбол ӑмӑртӑвӗсем иртрӗҫ. Шкулсенчи лагерьсенче вара спорт урокӗсем. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.